Lu pengen gua ngamuk ya? Pengen gua ngamuk? Diam kagak lu? Diam. Sekarang nguras bak, terus diisi ya. Ya, diam. Awas lu nangis lagi. Lu nangis lagi, gua sumpal mulut lu pakai ulekan. Diam. Aduh, aduh, aduh. Apes sama hati gua, apes, apes, apes. Saudara nggak ada yang mau tahu, temen kagak ada yang mau dekat kalau udah begini. Tahu begini mendingan juga jangan diberi anakin. Temen pada kemana sih? Kagak ada yang datang atu-atu acan. Lihat kayak gua lagi nangis begini. Apain kayak gua? Lihat kayak. Apaan sih lo? Nangis sampai kayak begitu. Kagak malu lo sama tetangga. Biarin, kagak malu. Biar orang semua tahu hati saya lagi hancur, hancur. Apa lu yang hancur, ha? Apa lu yang hancur? Tuh, warung gue lu yang kerja hancur tuh. Tuh, warung gue hancur tuh gara-gara lu. Lah, Bobo di warung lagi bukannya mikirin adek. Hati saya hancur, lebur berantakan. Rasain aja lo. Emang lu sih kebanyakan tingkah kok kagak lo. Ya, Bobo kagak kesian pisan sama adek. Adek lagi begini, malah disyukurin. Bayangin aja si Munaro, kapan diajar rujuk. Si Nunung baru deket-deket adek, udah digaitan si keling. Udah gitu saya disangkain kacung. Syukur, syukur. Ya, ya, syukur. Salah lu sendiri. Lagian mana ada sih, Bra, perempuan yang mau meluk. Orang lu nya males. Kagak makan nunggu sekolahan. Kagak punya masa depan. Udah lagi lu. Diam lu. Kagak malu lu sama tetangga. Kalau mau nangis masuk no ke dalam sana. Enggak malu. Biarin. Masuk. Masuk kan lu? Enggak, udah tinggi dikit lagi nangisnya tanggung. Bra, seharian lu udah bikin kesel gue. Sekarang lu mewek lagi. Lu pengen gua ngamuk ya? Pengen gua ngamuk? Diam kagak lu? Diam. Sekarang nguras bak, terus diisi ya. Ya, diam. Awas lu nangis lagi. Lu nangis lagi, gua sumpal mulut lu pakai ulekan. Diam. Diam. Iya. Orang lagi nangis disumpel mau ulekan, emang gua sambel. Tega-teganya mulut gua diulang. Kenapa lagi lu, Bang? Domelinnya lagi? Diomelin. 10 kali juga enakan diomelin temannya lu daripada gua dimainin begini. Dimainin siapa ya, Mas Karyo? Bukan. Mesin Nunung. Si Nunung nggak salah. Kagak salah emang iya. Udah ketahuan gua ada di rumah. Dia nonton sama yang lain. Dia pergi sama si Keling. Sakit banget hati gua, Dul. Gua nggak terima dunia akhirat. Sama si Keling gua dimainin begini. Pokoknya biar bagaimana juga gua mau pulang. Gua minta jatah warisan gua sama Babe. Lu gimana sih? Engkong masih hidup udah ngeributin warisan, nggak baik, Bang. Biarin, mumpung Babe masih hidup. Ntar kalau Babe udah mati, warisannya malah diserobot nyaro dia lagi. Hus, ngomong sembarangan lu. Udah ntar malam kita jalan deh. Jalan kemana, Dul? Ya kemana, kek? Udah, ke rumah Sarah, ya. Goga, enak-enak antar lu mah Indohoy sama Sarah. Malah diempok-empok lagi. Gua ntar kayak sampi ompong melongo aja ya. Goga aku mendingan minjem motor lu aja. Lu mau kemana? Orang kata ke rumah Babe, nanya mulu lu. Ah, kalau ke sono cuma mau minta warisan enggak dah. Ntar malam lu ikut gue deh. Lu nya panggil tuh, deh. Waalaikumsalam. Dari kantor, Pak? Ya, Badul mau pergi. Enggak, baru aja pulang, Pak. Ayo, Pak, silakan masuk. Gak usah, Badul. Kita ngobrol di sini aja. Ya. Saya juga nggak lama-lama mau nganter anak ke dokter. Oh, Ibu ada, Badul? ada, Pak. Nanti sebentar saya panggil. Nggak usah, Badul, nggak usah. Ini ada surat dari kantor. Tadinya mau dikirim lewat pos. Cuma saya pikir lebih baik saya antar saja sendiri sekalian lewat. Ini, Badul. Soal apa, Pak? Soal penempatan kerja saya, Pak. Saya juga kurang jelas, Badul. Terima kasih, Pak, atas bantuan Bapak. Saya nggak bantu apa-apa. Semua itu karena Padul sendiri. Terima kasih banyak, Pak. Sama-sama, Padul. Kalau gitu saya permisi dulu. Iya, Pak. Ada tamu kok nggak disuruh masuk? Saya pamit dulu sama Ibu, Padul. Mari, Pak. Selamat sore, Bu. Sore, silakan duduk, Pak. Terima kasih, Bu. Saya mau langsung pamit. Kok buru-buru aja? Iya, Bu. Mau ngantar anak ke dokter. Oh. Terus Sidul gimana, Pak? Udah diterima kerja, Pak? Udahnya. Betul, Dul. Iya, ya. Syukur, alhamdulillah. Nah, terima kasih, Pak, ya. Bapak udah banyak bantu Sidul. Sama-sama, Bu. Mulai kerjanya kapan, Pak? Ya besoknya. Terima kasih, ya, Pak, ya. Iya, Bu. Saya permisi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar ya. Iya. Ya. Terima kasih loh nih Pak Rahmat. Sama-sama, Pak Dul. Salam buat Ibu, Pak. Iya. Mari, Pak Dul. Mari, Pak. Ayo, Pak. Bang. Oi. Pak Rahmat ya, Pak? Oh, Mau dipanggil kerja? iya tuh. Asik. Asikmu. Lah buka bengkelnya piye, Mas Dul? Bengkel apaan? Aku kerja kantoran pakai AC. Ya udah tahu kalau kantor tuh pakai AC biar ndak panas. Bareng, bareng. Kok guyu toh, Mas? Anu, udah kelihatan Pak Bendot sama Mbak Nunung belum? Belum, Mas. Belum ya? Ya, Mas. ah. Dul, abang lu diterima kerja. Iya, tadi aku dikasih tahu, Bang Dul. Alhamdulillah itu ya. Iya, ya. Dul udah sholat? Dul, Dul, baju mau kerja besok, nyetrikain deh. Udah, ya. Ih, baju pada lecek. Kalau baju siang jelek, untuk ngantor baju lecek. Iya, bentar. Bang, mau mana? Woi. Bang Dul cuma kerja. Ah, ngomong. Dul, Dul, Dul. Baru diterima kerja. Dra, udah. Besok udah mulai kerja, Dra. Bener, Dul. Diterima kerja, Dul. Nggak, orang bilang udah, kagak percayaan amat sih lo sama orang. Dul, kalau andai kata lu jadi orang kantoran, lu dapet mobil. Mobil jadi doang. Jangan, kan nabrak. Hei, boleh yang punya repot. Dul, tinggal kita ngancong. Mau ngelancong kemana sih lu, Dra? Besok kan si Dul udah mulai kerja. Dia mesti istirahat. Ah, empok. Orang mau jalan-jalan ke rumah Sarah, ya nggak? Iya, Dul. Lu mau ke sana? Iya, Nya. Sekali mau jalan-jalan. Iya deh, lu pergi sono. Sekalian bilangin kalau lu udah diterima kerja. Pasti dia senang. Udah pergi sholat sono. Ntar habis maghrib kita jalan. Ya, gua berdua dulu deh. Iya. Ayo mau sholat. Sholat dulu. Dul, jadi gitu. Mobil gua nyewa ya. Gila, lama amat. Mana sih? Belumnya, Pak. Benar, Mas Sarah nggak jalan sama si Dul. Enggak, Pak. Cuman sama sopir. Ya udahlah sana-sana. Bosen liat tampang lo. 2 jam nunggu. 3 gelas juga nongol. Aduh. Lah, kayaknya dia pergi dulu. Masuk dulu sebentar ya. Lah, si botak ada di sini. Malam, Roy. Malam, di mana lu? Dari rumah. Sarah ada, Roy? Lagi pergi sebentar. Saya juga lagi nunggu. Dia janji nonton. Ada perlu? Nanti saya sampaikan. Ah, enggak. Bilangnya tadi saya kemari. Oke, nanti saya sampaikan. Kalau gitu, saya permisi. Selamat malam. Malam. Dul, Sarah masih jalan sama dia? Nggak tahu. Ah. Gimana sih? Sarah serius sama lu. Nggak taunya masih. Ah, udah. Apa? Kenapa sih? Lu jadi kengkong kan? Enggak jadi. Gue panas hati gua. Ah, gue pikir si Nunung doang yang bisa diajak sama orang lain. Nggak taunya si Sarah juga begitu. Ah, apaan? Enggak. Gue juga bawa motor. Apaan ntar lu lagi puyeng? Ah, enggak apa-apa. Enggak, gue diajak nabrak sama lu. Naik. Awas, hati-hati ya. Pelan-pelan aja, pelan-pelan. Pelan-pelan ya. Tolong isiin bensin ya. Selamat malam, Sar. Malam. Gimana, Mama udah berangkat? Udah. Sorry, aku mesti istirahat. Aduh, Sar, sorry, Sar, saya nggak sempat nganter ke airport. Nggak apa-apa. Kabar Papa gimana? Saya mau istirahat dulu, udah. Sar, bentar, Sar. Udah, kamu pulang aja. Sar. Sar, aku cuma ingin tahu informasi Papa. Sar. Brengsek. Setan gundul. Sidul. Bi. Iya, Non. Bi, sebentar, Bi. Ada apa, Non? Ada telepon nggak buat saya tadi? Ada dari Bu Ati, nanyain Ibu sudah berangkat atau belum. Terus yang lainnya? Lainnya nggak ada, Non. Ibu juga nggak telepon? Enggak. Kesini juga nggak? Enggak, Non. Ya udah deh, Bi. Iya, Non. Aja deh, Nong. Adem. Ya sudah, kalau begitu saya tinggal ya, Mas Urip. Ya. Tapi benar loh, besok ya. Saya diantar ke rumah praktik. Beres, Pak. Pokoknya saya antar sampai ketemu. Sip. Saya masuk dulu ya. Iya. Teh, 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 teh. Rencananya tinggal di Jakarta berapa lama? Nggak tahu, Mas. Bisa lama, juga bisa enggak. Terserah Mas Karyo aja. Emangnya nggak ada niat tinggal di sini? Enggak, Mas. Susah di sini mau kerja apa. Kalau di kampung kan saya masih bisa usaha kerja apa gitu loh. Gampang kalau soal kerjaan sih. Nanti saya cariin. Ah, nggak usah, Mas. Nanti malah saya ngerepotin. Repotin apaan sih? Saya senang kok direpotin. Apalagi sama Nunung. Masa? Iya benar. Waduh, waduh, seger. Malam, duduk Mas. berduaan. Malam, malam. Gimana filmnya? Bagus, Mas. Bagus. Seru kok, Mas. Waduh, mesti apik filmnya. Tapi tadi mampir ndak ke warung beli jajan buat yang ada di rumah? Enggak. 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 Semakin seru dan bagus itu, kata Pak Tino Sidin bagus. Terus mau apa lagi? Enggak apa-apa loh, Mas. Lah ya ndak apa-apa ya terus masuk sana toh. Ngapain di sini? Aku masuk dulu ya, Mas. Saya pulang dulu deh, Nung. Iya ya, Mas. Mari, Mas. Ya, lebih cepat lebih bagus. Makasih ya, Mas Surip. Ya. Tapi jangan lupa Mas Surip, besok sini lagi nonton film Jemput Nunung ya. Jangan lupa jamnya jam 5 sore. Ya, tak tunggu. Tapi pulangnya bawa oleh-oleh, jangan lupa. Dasar perempuan kagak yang mana, kagak yang mana. Gak bisa dipercaya. Biarin. Bapak. Duh, sini, gue pinjam motor lu. Gue mau ke rumah babe. Ngapain sih malam-malam lu? Ya, biarin malam juga nggak apa-apa. Hah, dasar perempuan, kagak yang mana, kagak yang mana. Sama aja nggak bisa dipercaya. Eh, Dra, lu mau kemana? Mau ke rumah babe. Ngapain malam-malam ke rumah babe? Mau minta warisan. Hati saya panas, panas. Enek nih, enek. Hah, nggak apa-apa. Eh, dulu lu kasih kan nih motor? Eh, jangan ah. Motor lu pakai sidul kerja besok. Lu jalan kaki aja deh. Boleh aja, Mbok mau ngomong begitu, Mbok orang nggak tahu lantarannya. Nggak tahu ngerasain, hati saya enek nih. Mbok pengen lihat saya nangis lagi. Nggak apa-apa, saya jalan kaki juga. Jalan kaki, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, kok mah. Biarin, nggak apa-apa. Lu mau aja lagi ke rumah Sarah. Gua kalau tau begini, gua nggak pengen ke rumah Sarah. Nggak apa-apa. Emangnya Neng Sarah kenapa, Dul? Ah, nggak apa-apanya. Dulu satunya. Iya deh. Tun, belum kelar juga tuh dari tadi. Belum nih, Nya. Atun mau ngitung nih beli apa aja besok. Sarah kenapa sih, Nya? Tahu tuh abang lo.